Uya kanjani esikolweni ungakamanga? Heyi, ntona ndini. Yhu, hayi, hayi, hayi. Hayi, nalothandeka. Yhu, hayi. Hayi mama, ucima nje kanjani esikoleni ngesihlangu ezinjena sibheke ngoku. Kahle wena. Yhu. Hayi, hayi. Kanti yena usisithandeka ubeya nini? Wayendithembisile Hayi kahle ngothandeka wena. Thandeka naye uzifundele yakhe igame. Hayi. Bheka nesihlangu mama. Hayi, hayi, hayi. Yeka kahle wena. Kahle ngothandeka. Oh, wasebandamotsha nothandeka. Makhulu, umama ubuya nini kanti? Hayi, msuku uzobuya khona apha ezinsukwini. Lo mna ndiyamkhumbula umama ngoku. Hayi, khule uzobuya mntana. Kudala ehambile kudala, kodwa ndithembisa uzobuya le veki. Hayi, uzobuya. Uzobuya. Makhulu. Awubuya mntana ungaphila. Hayi, mna ndiyamkhumbula umama ngoku. Into kudala ehambile. Uzobuya mntana. Nongathi isatshisa nale kofa. Ndiyamkhumbula ngoku umama mna makhulu. Hayi mntana uzobuya. Kodwa ndithembisa uzobuya kungekapheli noba ziintsuku ezintlanu. Ndiyakuthembisa msuku. Thembisa mntana. Hayi, ndiyamkhumbula. Phungithi ke makhulu, ndizomlinda umama kodwa ngoba ithemba kalibulali. Phungithi le. Hayi uzobuya msuku. Vele uthele makhulu njengoba ndikwazi ube ndiyogcwalisa enye ngoku. Well, that's one way to Mama! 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 Ncedani! Ncedani! Mama! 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 Jonga, umntu ebegcwele jonga. Kodwa ngoku Yanda, ogijime mfana wam phaa egrawundini. Ulandele amakhwenkwe angathi obuqina balapha ekuhlaleni. Ungamthiyi unyana kaSkipha sengwele nowonyana kaBuhlebemfo. Usenabapha ndiyabafuna ngoku, khawuleza mfana. Khawuleza, gijima. Gijima mfana. Ndiyabulela konyana, manithethe nafika. Ikhona ingxaki. Ndifuna ukunithuma kulaa mzi wasemaMpingeni. Kukhona isifo kuthiwa size nomntwana wakhona. Ndifuna ngolaa mzi niwuxine nithi ithi inkosi mawuhambe uthuthe uphele apho ungabikho lapho. Kulothandeka? Kulothandeka tata? Ewe, niyamazi. Lo ebekade engekho ebekwahamba. Ndivile. Yho. Tata, ndiyaxolisa. Bendingathanda uba siwuxinela mzi wakulothandeka. Inkulu indima eseyidlalwe ngulaa sisi apha ekuhlaleni. Tata, koluleka kulo mfana. Unyanisile le nto ayithethayo. Usisithandeka seyidlalile indima enkulu kudadewethu. Wafumana isikolo nje ngenxa yakhe. Nonyana wakho tata, njengoba sewapasa ngebhashela, wancedwa ngusisithandeka. Intle le nto avela nayo. And okunye tata, ukusukela ku level 5 sincediswa ngulaa sisi ngento etyiwayo. Ndicinga uba ngoku lixesha loba masimseke kulaa ngxaka kuyo. Njalo mfana. Oniphikisana nomthetho owabekwa boyihlo oskipha sengwele nobuhle bempondo apha kule ndawo. Uba umntu makahambe axinwe kule ndawo, athuthe owenze into engafanelekanga, weza nesifo. Hayi nathi tata besivela nje nombono, hayi ngoba besikudelela tata, indlela ebesibona ngayo. Anike nihambe ke bafana bam, ndike nindibethise ngomoya. Anike nihambe. Anike nihambe bafana bam. Enkosi tata. Bayixoka apha, bayixoka apha. Ndizoyiqhuba le nto, bayixoka. Uzohamba uhambe apha. Uzohamba, kutsho mna ndiphethe lo mhlaba. Uzohamba uhambe. Ndizose ndiwelele kwamakhwenkwe abafana bangaphesheya, bazoyenza le nto. Andizuva ngabo la makhwenkwe. Kutheni lapha nizenza abantu ababemkhathalela umama? Niyalila, niyalila, nifeka zonke izinyembezi. Kodwa ibindim ubehamba aqhuba ibhara phambi kwenu nindihleka apho. Aninandaba nomama nina. Nangoko besaphila nilibele ngayo yonke into anenzela yona, niyamhleka umama egule nje. File ngomama, nizenza abantu abebenendaba, niyalila, niyalila. Izinyembezi zobuxoki. Hleli, hleli, nadekeza niqhuba neendaba zalapha elalini kuphela. Ayikho le nto nithini ubumbano apha elalini. Nithi niyasithanda, niyasithanda, nisithanda xa kufuneka thina sincede nina, kodwa nina nikwazi ukusinceda thina. Ayikho le nto niyenzayo apha elalini. Nibadala ningaka, ninantloni. Ninantloni. Hello, ngaba ndithetha noThandeka lo? Ewe, uthetha noThandeka. Okay, Thandeka, uthetha noMr Kwandela from Department of Health. Sibone i-application yakho and sabona i-requirements yakho and experience. We're so interested to have you on the job. Congratulations, my sister. Yho, enkosi bhuti, wow. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, goodbye. Bye, thanks.